Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamu amanami dohot inanami nahina holongan silua na pinasahat na tuhita di bagasan partikian minggu sadarion di minggu afen na parjoloon imasian jasaya bidudua mamuka sian ayat sada rodi ayat 5 songonon madidok disi odo hata nani idani si jasaya anak ni si Amos taringot tujuda dohot Yerusalem masa dosogot di ujung ni akaari hot disi di paojak dolok di bagas ni Jahoba di pucu ni akadolok jala humicat sianak karobean jadi marrongoman matusi sude akka parbegu jala torop akka bangso madapoto tusi akka namadok beta hita tanak kohima dolok ni Jahoba tubagas ni debatani si Jakob asa diajarkon tuhita akka dalanna jala mardalani hita dia kalapangna ay marharoroan sian siot dosogot patiki jala sian Yerusalem hatani Jahoba. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga ni akka perbegu jala torwanna torop akka bangso. Jadi patopahon nasida mapodang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen akka sasabi dangbe sitahon di bangso dopak bangso podangi jala dangbe guru honon nasida parmusuon betahamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jahoba ima sahatna oras pa di hamu amanginang marsi jalangat jo hamu siya mukabirang amang dohot tamu inang buasa hupangido marsi jalangan satikosna molosian kalender di parkuriaon sonari dohita martabar jadi nunga tapa ujung di minggu naung salpu ujung tahun parkuriaon jadi masuk mahita sonari tu awal tahun khobar tu parkuriau ni sendiri. Jadi iban na husuru hamu marsi jalangan satu dengan yang lain. Hodon waeng nama boto situasi. Hodon waeng nama boto taringot tu pangalahom tarbohama. Dinalaho mapareahi pauliulihon padenggaton padimudimuton ngoluon asalam dengan asalam uli mamuka sian bonani taonon tujulu sadok dangboy hita marsibuni di sini jala jami taon na yang manugihok kita supaya kita boleh pada saat ini terbuka jujur di hadapan Tuhan. Kemungkinan amang doho tamu inang tu siamu kabiraktai dang boy hita jujur. Tuton dokta. Bahkan mungkin kepada orang yang paling dekat dengan kita. Tetapi nats ini mengundang kita supaya kita jujur. Dan sebenarnya jujur atau tidak jujur tahu betul Tuhan tentang kita. Dan tidak ada yang bisa disembunyikan siapa kita di hadapan Tuhan. Atong narumik ko tamang dohot tamuinang moloido na pinangido ni turpukon moloido na pinangido ni afen na parjoloon.
Aventus damar lapatan paimaimahon adong opat aven jala di rumang ni aveni satikosna adong doa kanagabete mana khusus si ulason si bahason taringot tu aveni aven na parjolo ima taringot tu pengharapan manang pakirim aven na paduahon ima taringot tu dame aven na patuluhon ima taringot tu lasniroha aven na paupaton ima taringot tu holong. Jadi nanaeng si pahibahibaotta nanaeng si hangoluhonotta nanaeng attusatta hopartu pardalanan ningolutta di paupuk tu haporseotta ima diobas partikianon menyangkut soal pakirimon pengharapan. Sedia do haroroan ni pakirimoni. Among do tamuinong. Dari mana pengharapan itu? Sian rumus na sederhana ukutip ayat Alkitab. Kita peta halas sodona kaporsuhoni ala dihorhon haporsuhoni do habengeton jala dihorhon habengetoni do hatauon jala dihorhon hatauoni do pakirimon. Dung digijang di pakirimonia hama haporseau jala haporseau ni marharoro asia dia sian panadayon ni ganuk tu hadirion ni Kristus amang doho taminang naung mate do zolma moloso makirim be jala yakid doa sude hamun waeng narotuson namiyad do pehita di bagasan pakirimon uban narohita ainung outsura nung ngamadate pakilalata kadang adong bay toy ma wala ni namay nalay moleate mamang do hotamu nang tumbo hape rumang ni pardalanan ni ngolutta ganuk marsada-sada tunggu HP situasi persoalan pergumulan nata adopi jalanan naing takamonakon di bona ni taonon ubuk tu tahun perhuriau tahun mari berjalan mari berjuang dengan menggenggam apa pakirim makirim molonunga mian tod dini pakirimoni dihitang mudah-mudahan amang do taminang sudah kita aripar sudah kita ikut sangat jala sudah kita ikon mangatusi poha carani debata inalaho mengisi taringot tu pakirimot tai ganup marsada-sada amanami dohot inanami nahina holongan. Jika saudara punya Alkitab di situ silahkan baca Yesaya 10 ayat 1 dan 2. Akai madosa ni bangsoi. Itulah pelanggaran yang sangat luar biasa yang dilakukan oleh bangsa Yehuda yang beribu kotakan Yerusalem. Di hati-hati nunga potsa dua Israel. Ada Israel Utara, ada Israel Selatan. Kita membahas pada hari ini menyangkut soal Yehuda yang beribu kotakan Yerusalem. Ada apa dengan bangsa ini? Pasal 10 ayat sadaro di 2 nunga takas di siamang dohot tamuinang di patorang dosa dohot pangalausion ni bangsoon dia dopan ni debata alani i sadana lausi golomota sian hadirion ni debata dakean nok mata ni debata mangida akka pelanggaran na pinatupan ni akka jolma tarlumobi na pinatupan ni nahi na holongan na tarlumobi na pinatupan ni bangso na pinilitna. Dia akan punya cara tersendiri hendak memperbaiki itu. Setuju manang naso setuju ho, rade manang naso rade ho, olo manang nadang. Dalam situasi yang bagaimanapun, sebenarnya Tuhan adalah pemilik daripada dirimu dan Dia senantiasa membawa engkau kepada arah yang lebih baik. Isati kosna molotadok boilo molomota na manguluon enggak juga. Molotadok amang dohot tamu inang audo na mangatur nguluon hopartu sinadong aku belum tentu juga. Audo na mangatur boha rumang ni pardalanan si dalanakku do pajolo hopartu situasi do kondisi ni ngoluku enggak juga. Tapi kita sebenarnya harus mengakui bahwa kita adalah punya
Ketergantungan dengan siapa? Ketergantungan dengan Tuhan. Molodang disadari holong rohani debata tuh urusanmu. Tapi Tuhan mengatakan aku tetap sayang sama kamu. Aku tetap peduli sama kamu. Aku tetap akan mengarahkan engkau ke arah yang lebih baik. Sekalipun diriku tidak pernah berharga bagi dirimu. Uhum. Dah selamana mengarah tunah kurang denggan. Apa mana ayat 4? Jadi manguhum maibana di tonga-tongan yak kapar begu jala toruan na torok akka bangso. Titik. Amang doho tamu inang manguhum madebata tu tonga-tongan ni bangsoon na parjolo sama gua. Dinalaho papoliton haporsiaon ni bangsoon tu dirina. Tuhan harus melakukan itu. Tidak boleh tidak. Kalau memang situasi dohot kondisi di bangsoon nunga mupat akkatalutu jalanunga sega gadu-gadu nunga sega uhum na buruk hinorhonni uhum na baru tersongonima keadaan. Jadi Tuhan terpaksa harus menghukum umat ini demi menegakkan iman, spiritualitas, kepercayaan yang benar-benar tunduk dan setia kepada siapa? Kepada Tuhan. Tu debata Jehovah. Asapolin haporsionina sida dopak debata naung mamilit nasida. Nabadua ko namang doho tamuinang ikon uhumon ni debata bangsoon asa ojak nagabe haterjaan di dirina. Molo ditrupukon di dok joro di debata di dia dada di robean halai di dia di jijjang haporsiaon ni akan amar haporsiaon di hati-hai lam tibbo inganan ni peribadatan na lam tibbo debatan. Maka Tuhan akan mendirikan tempatnya di tempat yang paling tinggi. Kemungkinan marupuk sianodo uban nagabe gudang gereja di Hutata di Dolo. Alam memang amang dohot tamuinan sian pemahaman di torok jolma dan adong natunibbo sian debata. Ala pemahaman di ganuk akan persea molo adong joro digijang di luar. Dungi nal-nal masilangi patar tarida didolokan digijangan mungkin dirajumi akka situan natorok na tinggal di hutai amak tahe ganuk tiki marak mangerbang tangan di Tuhani tangan di Yesusi maka liangi mamasu-masu torok ton dini luaton dungi damema pakilalaan ni akka halak na tinggal di so. Jadi boido marsisiri bulu molo nimaknakan joroi molo mulak kita tunggu tatap baru dungi taberek silang itu sadu. Wah Tuhan itu luar biasa. Mamasu-masu sudah akasituan natorok nadong di nahumaliang utau. Itu adalah penunjukan kepribadian Allah. Masa dosogot di ujung ni akari hot di sini paujak dolok bagas ni Jagoba dipucu ni aka dolok. Napatuluhon namang do tamuinang sipatay komasa do uhum. Hinorhon ni holong ni rohan ni debata tutonga-tonga ni parngoluon ni dolmaon. Asa dapotan pangajarion napolin dolmaon. Didok di bagasat turpukon asa diajarhon tuhita kadalanna jala mardalak kita dia kalapangna. Supaya kita mendapatkan pengajaran tentang Allah yang benar dan hukum Taurat akan diajarkan di sana. Dan kemudian kita akan berjalan di jalan terang. Kobar tu tema ni minggu tadi bagas seperti kianon mardalan di hati uron ni Jakoba. Napapat ko namang dohot tamu inangono do sifata de bata patupahon na adul siya na tapikiri jala gabi uhumi tarajumi masa di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluta asa ditanda parbegu dakko-lakko na yang manad daise na yang manad dari bata na ni hapor siami. Tuhan itu kita tidak bisa
tahu dan tidak bisa kita cerna. Bagaimana dia menunjukkan siapa? Menunjukkan dirinya siapa. Bodoh hinor hondi bencana nama sanoaeng. Gabe ditanda parbegu de batatta. Bodoh hinor hondi bencana nama satu dirin. Jala dirajuli rohami. Gabe toru-toru tuh hadiriomu. Alai tanpa disadari ho, bodoh dipakai debataho sebagai media, sebagai alat untuk orang lain, melalui keluargamu, melalui persoalan hidupmu, melalui pergumulanmu. Orang lain mendapatkan berkat atas apa yang sedang kamu alami. Tetapi engkau semakin bertumbuh di situ. Lam dapotan pengharapanku di situ. Manang lam dapotan pakirimu. Amang dohot kamu inang. Bodoh hinor hondi uhum nama satu tonga-tonga di perjalanan di ngulutak. Ini perlu supaya kita tahu berinvestasi menyangkut soal berkat kepada orang lain. Bahagia itu adalah pilihan. Bahagia itu adalah kecerdasan spiritualitas dari setiap orang. Amang doho tamuinang hidup namat doki manusia tidak akan bisa lepas dari sebuah sinergi, dari sebuah kekuatan yang boleh dia pakai dalam hidupnya untuk menghadapi segala apapun. Dan itulah yang disebut dengan emotion, emosi. Manusia itu terdiri dari 3 bagian. Yang pertama adalah perasaan, yang kedua adalah pikiran, yang ketiga adalah emosi. Sian perasaan di jolma dong, tubuh di pikiran. Jadi kontrol itu perasaan. Makanya dikatakan jangan terbawa perasaan. Jadi dia mengatakan pikiran orang adalah diatur oleh perasaan. Jadi boy do hinorogon nina asing-asing perasaan di jolma gabegok pikiran. Jala ordo nama bain hasesega tuh hadirion di jolma. Nama ngiku ido ibana perasaan itu juga dipengaruhi siapa? Jadi perasaan dipengaruhi emosi. Jadi emosi mempengaruhi perasaan, perasaan mempengaruhi pikiran. Jala emosi itu amang na nidokna emotion dan itu adalah disebut dengan energi. Jadi jolma na dewasa, jolma na cerdas, ima jolma naboi menyeimbangkan ketiga itu, pikiran, perasaan, emosi. Jala didok imana jolma na senantiasa bergerak dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang sehat. Jimolo Holanda mudum jolma murah-murah be muruk. Itu pasti. Jolma na sepelet dia gampang marah. Dan dia mengatakan orang yang selalu bergerak paling tidak mau menggerakkan tubuhnya fix. Itu dipastikan emosinya akan stabil. Dan selanjutnya ketika emosi, energi yang ada pada diri kita ini akan mengatur perasaan dan juga pikiran kita sehingga kita bisa tenang menghadapi persoalan hidup. Lalu apa yang merangkul semua ini? Yang merangkul semua ini adalah iman dan spiritualitas kita. Jadi taringot tu namar haporsiauno dakolam majahabibil. Majahabu kunasik peperludo. Mendapatkan berkat bukan hanya senantiasa berdoa. Enggak mutlak. Tapi bagaimana kita mengimplikasikan? Molo par pungu kita bohado kita mengimplikasikan ini. Molo par minggu kita bohado mengimplikasikan ini. Molo sita da Yesus kita bohado mengimplikasikan ini. Molo tadok kita Kristen bohado mengimplikasikan ini. Molo minggu apen di bagasan partikianon minggu apen da parjolo bohado kita mengimplikasikan ini. Saya tadi mengatakan dalam nats ini, terkadang hukuman yang Tuhan buat itu terhadap kehidupan kita, tanpa kita sadari, itu adalah melatih diri kita, supaya kita boleh cerdas secara spiritualitas.
berinvestasi menyangkut soal kebaikan kepada orang lain. Di doi mana? Investasikanlah emosimu kepada hal-hal yang baik. Kenapa engkau tidak pernah berbahagia? Karena engkau menginvestasikan emosimu kepada kebencian. Maka kebencian yang kamu dapatkan. Jegudang dosa zolmai, wasa dak kebahagiaan, wasa sejuk rohani zolma mengidau. Ya iyalah. Orang kau menginvestasikan segala emosimu kepada kebencian. Jadi nama rapenon belajar. Nguluasing hatani halak tuho. Itu investasi kebencian. Jangan sambut. Kalau kau sambut itu, maka investasi yang kau dapatkan nantinya apa? Kebencian. Itu teh, itu. Ya. Jadi dia mengatakan ketika kita bisa memahami bagaimana Tuhan itu bisa seakan-akan menghukum kita, sebenarnya dia sedang melatih kita supaya energi yang berkualitas yang ada pada diri kita itu boleh kita pergunakan dan kita investasikan kepada hal-hal yang bersifat positif, dan kita akan menerima berkat yang senantiasa boleh kita dapatkan di dalam kehidupan atau keberlangsungan hidup kita masing-masing. Amang dohot tamu inang jodoh halak na porsea mangulu di bagasan istilah naboi dapat tadi zaman si sonari, yaitu istilah itu dikatakan victim mentality. Victim mentality. Ay banda songono na Tuhan ala ni mana do. Ay banda songono na di punguanon ala ni pengurusi do. Uben na kabe songono na Tuhan di perdalanan ni ngoluku ala ni gelekido. Jadi bodo amang dohot tamu inang noaing jolma. Juk rohana mangi dapat dita. Juk rohana mangida situa sektorna. Juk rohana mangida tetanggana. Dan itu menjadi alasan bagi diri dia untuk membuat ketidaknyamanan terhadap dirinya sendiri. Itulah yang disebut dengan victim mentality. Amang dohot tamu inang, kelak ketika Tuhan memanggil dirimu, tidak pernah bisa alasan dari dirimu kepada Tuhan. Kalau Tuhan bertanya kepada engkau, kenapa engkau tidak bersuka cita? Karena pendeta Silaban. Kenapa kau tidak memberi? Karena si Anu selalu mencurigai saya tentang apa yang saya kumpulkan itu. Kenapa engkau selalu mutung? Karena dia selalu melukai diriku. Takkan bisa itu alasan bagi dirimu sama Tuhan. Nanti setelah selesai kita hidup dari tengah-tengah dunia ini. Atau ngamang dohot tamu inang matsay gudang do pesatikos na pembaharuan na pinarhagio di debata marhite trupukon alay sada do na pinangido di debata bohama asa gabe polin bangsoon sumuang panadayon na sumuang haporseon na sumuang holong ni rohan di debata na tinadda ni dalsida siyan na ujwi sangat rodi tu partikian noay tarigot tu debata na umamilik na sida jala manogu-nogu ni nasida dia kadalan sidalanan ni nasida di turpukon namang dohot tamu inang Allah itu terpaksa harus membuang umat ini selama sekian tahun ke Babel. Dan itulah yang dilihat oleh siapa? Si Yesaya. Jadi amang dohot tamu inang, ini adalah penglihatan spiritualitas siapa? Penglihatan spiritualitas daripada Yesaya. Odo hatani si Yesaya, anak ni si Amos, taringot tujuda dohot Yerusalem. Atong mula mahita anggo turpukon nung ngatatusi. Si dohonot ta adong disok keluarga situ morang, adong keluarga Utapea, adong keluarga Matondang atau keluarga ini. Bisakah kita mengatakan
Ya Tuhan, Engkau tahu siapa dan bagaimana aku hari ini. Tapi saya bisa melihat melalui minggu Advent yang pertama ini. Odo hatani Tuhan Jehovah, taringot tu keluargaku, keluarga Silaba, keluarga Matondang atau keluarga yang lain itu. Lalu kita menyerahkan semua keberadaan kita kepada Tuhan dengan jujur. Dan kita tahu, sekalipun kita harus mengalami hal-hal yang tidak kita inginkan, bahkan terbuang selama puluhan tahun kemana? Ke Babel. Tetapi endingnya laut wahadoi asa jongjong joro di debata di puccu ni doloki asa rosi pelebegu tusi. Ini yang paling hebat. Asa rosi pelebegu ayang gopala marhite perdalanan ning ulumi nang rosi pelebegu tujoro na pinajongjongi. Hebat. Alay na paling menyedihkan, si pelebegu rotu si alay ho gabi memelebegu ido di baga sa trupukon ay di sido dapota taringot tu pangajarion tu patiki napagaluhon asa poa asa mardalak kita di dia ayat pangujungina beta hamuma ale pinopar di si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jehovah. Hanya itu. Atau berangkatlah pulang. Sekalipun dunia ini gelap, satu yang menjadi inti, terang itu tidak pernah kalah. Diperhadapkan dengan apa? Dengan gelap. Noaing nagabe persoalan. Sinodang Nabi Nuami. Mek domanang nabalga. Molo hulum ngulumi noaing. Jala bidang na hulumi. Molo mek do lilimni babodo behodat dadap. Alay mulai sonari koma na mangarajumi macai bidang do Tuhan. Nani ado pakon noaing di jolokku. Dang boy be dilik punasaw. Di taonon di bona ni tau parhuriaonon. Asa takas subereng ahana di jolokku. Naing pabalgauku. Naing pabalgauku lilikon. Atau padono matutuhani. Ringgas be mahita manabai menyuplai apa? Balajo ni partodiota. Dihita kabar pungu di son batapak kematongi. Dinalaho membakar semangat. Asa unak selam mekmet. Aha, suluta. Lilin penerang kita. Karena terang itu tidak pernah kalah menghadapi kegelapan. Tidak masalah semakin luas kegelapan diperhadapkan dengan kita, keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Yang terpenting kita akan senantiasa dibekali oleh Tuhan dan kita hanya tinggal mempersiapkan apa? Lilin yang lebih besar, api yang lebih besar, supaya kita bisa melihat jalan kita. Supaya kita bisa melihat proses perjalanan kita ke arah yang telah Tuhan tunjukkan, sediakan bagi kita masing-masing. Selamat maamong doho toinong di minggu Advent na parjuluo. Unang adong be na overthinking. Itu dia. Kebutuhan non. Tu Natal di son. Ya udahlah nikmati sajalah. Oro na boy mangatur lakam. Amo kalansia. Sotong laus gabe peol hamu mulak siya ni. Unang gabe makorhosay natalon. Halay justru makorhon las ni rohama. Tubuh Yesusi. Dihita sudah. Di roha di pikirata nang ditodita. Selamat Advent pertama. Tuhan menyertai dan memberkati kita masing-masing. Amin.